Bismillahirrahmanirrahim. Penampakan ketika dipakai jam tangan Swiss Army. Ini Swiss Army yang Swiss ya. Mesinnya ronda, baterai, tampilannya juga khas. Ini karakter militernya, aura militernya kerasa banget ya di tampilannya. Ini pakai strap nilon aftermarket kanvas, terlihat cocok dan pantas dengan dialnya warna hijau. Jadi serasi ya. Diameter juga 38 mm-an. Kalau jam militer emang rata-rata nggak terlalu besar ya. Ini ada lumenya juga. Bezelnya muter rotating klik satu arah. Keren banget. Mesinnya ronda ya. Ini Swiss Army Swiss ini. Tampilannya simple tapi oke banget ini. Muter ya, agak susah muternya. Posisinya. Tuh muter. Ini crownnya. Swiss Army Swiss made. Mesinnya ronda. Jamnya keren, military style. Minat monggo, harganya terjangkau. Jam saja batangan tanpa dus dan buku.